ana' amoso nomer 10. Nomer 9, Door to Door, ghâdhuna Vicky. Putra Hidayat Sampang, bâdâ Mungkin Bârâ' Asalempang Mèra. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Terus, terus. Kata Ilawi, Rimblong Kevin Kolor Sumenep bâdâ Mungkin Bârâ' Asalempang Mèra, amoso nomer 2 Lek-Kolek, Bapak Muharram Samaden Propo Pamekasan, bâdâ Mungkin Tèmor Asalempang Potè. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, cul. Sè kala mennang, sè mennang kala. Iyâ, Salempang Mèra sè mennang. Berarti nomer 2 mennang. Nomer 1 kala. Arapa Joni jârèya? Oh iyâ. Samangkèn nomer 3, amoso nomer 4, nomer 3 kosong. Amoso nomer 4, Ratu Bintang. Ayo, Lan. Soro, Col. Mon kasebut, Col. Ayo, tas, Bapak. Nomer 5, amoso nomer 6, è bingkè' bâgi, para pangadhep nomer 5, kosong, nomer 6, è Col Gedibi, Ratu Joda, Hosni Wijaya. Ya, atas, Bapak. Oh, atas. Terima kasih. Nomer 4, Ratu Bintang. Nuntut atas, Ki. Sisi Haji Sola. Pemilik lapangan Mitra Cendana. Col! Atas nama Bapak. Lah, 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 lah. Iyâ. Atas, terima kasih. Nomer 6, Ratu Joda, Hosni Wijaya. Bârâ' Asalempang Mèra. Amoso. Nomer 4. Nomer 7, amoso nomer 8, nomer 7, Bambu Mas, ghâdhuna Bapak Hor Pamekasan, bâdâ Mungkin Bârâ' Asalempang Mèra. Amoso nomer 8, Bintang Presisi, Haji Sola, Belega, Bangkalan, bâdâ Mungkin Tèmor Asalempang. 20, Col. Ini ternyata cuma dilepas satu. Iyâ, Salempang Mèra sè mennang. Nomer 7, Bambu Mas, ghâdhuna Bapak Hor Pamekasan. Samangkèn nomer 9 amoso nomer 10. Nomer 9, Door to Door. Ghâdhunna Vicky. Putra Hidayat Sampang, bâdâ Mongking Bârâ' asal Lempang Mèra. Siapaghi, amoso nomer 10, Tembak Sakti. Ghâdhunna Kades Jengkar. Bâdâ Mongking Tèmor asal Lempang Potè. 60 potong mundur. 50. Tembak Sakti. Gol! Padâ ngala' bâbâ. Arapa tali ghellâ', Pak. Torè, sè mennang kala, sè kala mennang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, jol. Iyâ, Salempang Mèra sè mennang. Berarti nomer 9 kala. Mara ta', kalapa kala bâbâ rèya, kalau jengking rèya. Attas bâbâ, mara. Bâbâ, bâbâ. Oh, sampè' santa' ora bâbâ. 12, mondhut bâbâ. Iyâ, col kadhibi'. Nomer 13, tanpa nama. Ghâdhun. Apaan kalèro? Attas ghi' 12. 14 kosong. 16 sadhâjâ. Malèla ocol tello'. Sebagai bikin nomor terakhir dalam rangkaian full A babak pertama, nomor 15, Sinar Tembus, ghâdhunna Aisyah Ica. Pamekasan, amoso nomor 16, Kanjeng Mami Haji Edi Sampang. Jiwan, bâlâs abit-abit, attas napa bâbâ. Terakhir marèna Sinar Tembus amoso Kanjeng Mami. Mara, Pak. Mèra bagus. Jiwan. Jul. Attas napa bâbâ nèka? Halo. Bapak, terima kasih. Nomor 3 menit dimulai dari sekarang. Kanjeng Mami. Sebagai bika full B pertama, 17, 1 menit tersisa sekarang. 67 mundur. 50. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, cul. Selamat datang Bapak Muharram, pemilik tim Lek-Kolek Samaden. Bisa. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 16.